Аԥсуа нхаҩы идыруеит ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ашәырхқәа рааӡара ианалагатәу. Ари аус бзианы иҭҵааны издыруа хымԥада иқәманшәалахоит. Адырраҭара «Аӡыхь» аҿы ҳазааҭгылоит ашәыр аус адулара иадҳәалоу аԥҟаррақәа ртәы. Адырраҭарахь иааҳаԥхьоит анхацәа, агрономцәа, ақыҭанхамҩа знапы алаку аус азҟазацәа. Ашәырҵла аизҳара аамҭа иаҵанакуеит ажәла алаҵара инаркны аҵла раԥхьа ашәыр ҿалаанӡа. Абри аамҭазы ирызҳауеит адац ԥашәқәа, амахәқәа. Атама аизҳара хыркәшахоит 2-3 шықәса рыла. Агротехника ауснагӡатәқәа ируакны иҟоуп аҵла амҽхак ашьақәыргылара, адац ԥашәқәа рҵаулара, агәаҭара, амахәҭақәа рызҳараан ишрыхәҭоу рымҩақәҵара. Иххысҵәаз ашықәсыла иуасҳәап, заҟа ашықәса хыҵуа сдадгыланы иуасҳәап. Абас иҭоума ҳәа ашәыр аниҭоуҳауа, вот, абар как раз. Иҟоу иҭоума ҳәа, абас изхысҳәо хԥаны инаанужьлак, гәы зҭацәу. Аԥхьатәи ашықәс иаушьҭыз, акы, ҩба, х-глазок роуп, ахԥа иаушьҭыз. Вот, агәы ҭацәуп захьӡу убри ауп, агәы ҭацәуп, абар. Акы, ҩба, х-глазок абарҭ ахԥа иаушьҭыз роуп ицаз. Урҭ ирхылҵыз ашықәс, актәи ашықәс абра ихысҵәеит. Второй абра ихысҵәеит. Ҵыԥх, аҳа, абра ихыҵуеит ԥшьба, ахәбатәи ашықәс иҭоуп. Ус аҩада аҳаракыра ушьҭаҵоит. Аҳаракыра уҭар, амч ацәцоит, иааҟалаӡо. Амч ацәцоит. Ҵыԥх, абарҭ амахәҭақәа, абри ижәбоит ҵыԥх ихаҳҵәаз. Нас анаҩсан хԥа, ԥшьба, абри ахҵәан, абри ахҵәан, нас абарҭ аҩызцәа метрак инацны еиҳаны, амахәҭақәа ҿыцқәа ылнагеит. Убри аҟынтәи абарҭ амахәҭақәа илнагаз зегьы ҳаԥыхьа ирҿаларц азыҳәан, ари шәымбои, ари анхаҳҵәа, абра ишәҭран иҟоу амахәҭақәа аанахәеит. Ихаҳамҵәазҭгьы абас еиԥш абӷьы мацара зҿало акәын иаанахәоз. Ашәҭқәа. Абарҭ ашәҭқәа рҿалоит. Ааи, шьҭа. Абарҭ ирҿалоит, абра иаҿалоит, абра иаҿалоит, абра аҩныҵҟа иамоу иркьаҿны иҟоу амахәҭқәа. Абарҭ роуп. Абыржә сынтәа иԥаҳҟаз абранӡа, ҳаԥыхьагь шәааир, абра ишамоу еиԥш абрахьгьы иаанахәоит. Иԥаҳамҟар иаанахәаӡом. Убри азоуп абас изазынҳажьыз, ауаа анаҳәо аӡә даҳәар, абри иеиуа иҭаххар, абраантәи, абри иахьхаҳҵәаз аҟынтәи сынтәа иаанахәар абас еиԥш иҟоу амахәҭақәа, хәыҷык инажәпаны абас иҟоу аларҭақәа амхны, аԥхын анааилакы еихаҳҳарц азыҳәаны, ҳхы иаҳархәоит убас. Ус ари уажә ашьапамчгьы ӷәӷәоуп, ишәпоуп азыҳәаноуп ус изыншәыжьыз. Ашьапы ӷәӷәоуп, иара, амахәҭақәа заҟа ибзиан илнаго жәбоит. Иааркьаҿ-ркьаҿны инҳажьит, абна анаҩсан игылогьы ижәбоит, убысоуп ишыҟаҵо. Насгьы иара абҳәа, аҳәаса, ахҵәашьа ҽакуп, атама ахҵәашьа ҽакуп. Атама чашеобразная форма ҳәа иашьҭоуп, агәҭатәи абраҟагьы агәҭа нмыжьӡакәаны, абас амра алаԥхо иҟьаԥсӡа иҟарҵоит. Иарбан ганзаалакгьы амра бзиан иалаԥхо. Уи иара атамақәа ахьыхҵәо шәахәаԥшыр ижәбоит. Ари хәыҷык насы иаҳа еилачны иҟоуп, уи аԥырхагаӡам. Аҳәаса абҳәа иара аҩныҵҟагьы иаҿалоит. Уи ас иахьыҟоу иаҿалогьы хәыҷык ичычы-иахаӡом, иара атехнологиа шаҳәо ала абас иԥҟатәуп. Ари киви аиҭаҳатәы иахьхҩам аҭыԥаҿгьы уааӡар ауеит, иахьхҩоу аҭыԥаҿгьы уааӡар ауеит, аха ҵыԥхтәи аҭагылазаашьа ҳауа излаҳнарбаз март 28 рзыҳәаны, аҵаа хәыҷқәак ҟалеит. Абас адәахьы, дац акырц азыҳәаны инаганы ирхианы, иԥҟаны ианаамҭазы иҵаҳҵаз, киви амахәқәа, аҵаа сын, адац рымӡеит. Адуқәа, аҵиаақәагьы ибжьнахыз ауп. Абри абас, абас идырхиоит дара, абра араствор, араствор иӡаагылан абри, абра, аларҭа ахьамоу аладахьы иԥаҳҟоит, сантиметр бжак аҟара ҳалаҟәны, аҩада абас, 2 сантиметра, ҩбаҟа аазныжьны, хԥаҟа, ларҭак, ҩ-ларҭак, х-ларҭак, азынҳажьуеит. Иара иҟоуп амахәҭақәа, абри иаҟароу аҿ ԥшь-ларҭак аазхәогьы, аха иара, аурала, 25, 30 сантиметра еиҳаны иҟаҳҵаӡом. 25 инаркны 30 сантиметра, нас ианԥаҳҟалак ашьҭахьы, абри аӡы алалаанӡа, аизҳара иалагаанӡа иԥҟаны ахьшәашәараҿ иааҳгоит, уаҟа ишьҭазар ауеит, ахьшәашәараҿ иҩаӡом. Нас иаанԥаҳҟалак, иҿаҳәаны, илеидҿаҳәаланы инаганы, стимулятор корнеобразования ҳәа ауп, араствор рхианы иӡааҳаргылоит. Хәыҷык аӡы иҟәандазаргьы иаԥырхагаӡам, ма аԥхарра ахьоу игылазар, иаҳагьы, Нас уи астимулиатор иҟанаҵо абрантәи иалоу абрахь хәыҷык илбаанагоит, афатә абра калус ҳәа ыҟоуп, ишкәакәаӡа акәша-мыкәша иаанахәоит. Уи анаанахәалак абри калус аҟынтәиоуп корешки ҳәа изышьҭоу ишкәакәаӡа адац хәыҷқәа аанахәоит. Ааи. Ари, ишшәасҳәаз еиԥш, ианҳархиалак, раствор иааӡаахны, мамзаргьы акы иҭаҵаны иуҵәахыр ауеит калус аанахәаанӡа, мамзаргьы иааганы абраҟа ларҭак хахь иазныжьны, агьи зегьы алада анышә ахь иҳашьҭуеит. Ара анышә ижәбо ҳаԥхьа иалоуп ауац, ихәны иҟоуп, анышә уигьы хәны, агәамсам алхны, уи анаҩсаны песок алоуп. Апесок амшын атәы акәым, аӡиас атәы. Апесок алоуп, уи насы абри аӡы инақәаҳҭәо, хәыҷык аӡы бзиан иалсра азыҳәаны, иара насгьы абри анышә аилазаашьа, аструктура иахәоит апесок. Убри аҟынтәи анкьа ианыҟаз торф ҳасабла абри ачаи афабрикаҿы обработка ахьаарҵо, отходқәа иаарҵоз убригьы ааганы иалаҳҵон. Избанзар, убри нас ачаигьы растительный отход бааԥсыла иахәон. Абри адац анакуаз, абри анышә артатон. Убыс анышә татозароуп, избанзар, нас абжьара абраҟа хәыҷык аизҳара ианалагалакы, абжьара иаҳрыцқьоит, нас хәыҷы-хәыҷла идрашәоит. Аизҳара ануҳәа, ус шаҟа аамҭала иадхалои аизҳара цәырҵра? Сынтәеи? Сынтәа абри ижәбо абра иҵаҵо, нас иҵегь иацҵаны ҳцалоит ачеренокқәа. Ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт аусзуҩцәа иҳаҩсыз амш бзиақәа рхы иархәаны, аинститут аԥышәаратә дгьылқәа рҟны анхамҩатә усқәа рнапы рылакын. Уажәы зеиҭаҳара иаҿу ашәыр арасоуп. Уи иаабац ашәырхқәа излареиԥшым атәы дазааҭгылоит ақыҭанхамҩа анаукаҭҵааратә институт аиҳабы Лиосик Аиба. Анышә усгьы бзиоуп ара шәҿы. Здесь хорошая земля. Ари аԥхын ирыцқьаны, ишәаӷәаны, итыхны, иҭарагьы ишәаӷәаны, весла ҵаны, вот так сделали всё. Вот так. Просто ешь. Абри аколлекциа аиҭаҳара ҳаҿуп, иҿыцны иаагеит араса. Иабантәаажәг? Италиантәи. Италиантәи. Нас анаагьы убаратәы иауп. Абри аҵла еиԥш агәыцә заҵәык ала, агәыцә заҵәык аҟны иҟало. Унадгыланы ишуҭаху ушьҭан, иҿухратәы. Агьи ухот аҟаҵара мариахот. Абри зегьы иреиӷьуп. Ани ашьапқәа нас хәба-фба бынҳажьуеит, иаҳҳәаз еиԥш, иаҵиаақәа, маҵиааӡам. Акны. Акны зегьы иреиӷьуп. Абри хәба-фба ахьыҟоу иаагоуҭар, аҩнуҵҟагь ҿалаӡом. Иаакәыршаноуп изҿало. Абри амра рҭахуп зегьы. Амра ахьақәымԥхаз иҿалогьы умак иҽеихаӡом. Убри аҟынтә абри иҿыцны иҟаҳҵо абри. Абарҭ атәым ҳәынҭқаррагьы, Италиагьы абриоуп ишыҟарҵо. Иаҳа иманшәалоуп азы. Аха абарҭ ԥыҭкгьы ҳабза ахьхьӡоз ираҳҳәт, аха умак агәра ргом. Абри анаука иаҳәо хәыҷык ихоуҵар иаҳа еиӷьуп, сгәы иаанаго. Нас абыржәы абри Италиантә иаагаз асортқәа авҵиаа аархәаӡом, авҵиаа ҟалаӡом. Ҵланы акны иҟалоит. Уажәы абри ҵланы акны ишгылоу умбои, абри уахәаԥши? Абас акны иҵланы иҟалоит. Ани умак изырҭахым, абри авҵиаа гылоит, авҵиаа амхрагьы абри азоуп акәымзар, ари авҵиаа ҟанаҵаӡом. Ус акыр ижтәу иара абри ихы. Ари адгьыл еиқәҳаршәахьеит, иҟаҵахьеит уажәы, иара адацқәа аахны иара Иныҵашәыркьакьатәуп, алада уеизгьы иҟәымшәышәуп. Аԥхын, ари аԥхын иҟаҳҵахьеит, хынтә-ԥшьынтә иаҳҭгәахьеит, аудобрение иаҳҭеит, иахьӡуи, излауаз ала ихауаз овес лаҳҵеит, ушьҭан аҳаҵкьын маргылара азыҳәа. Уажәы просто аины иҭаҳароуп. Ари шықәсык, шықәсык адгьыл аҟаҵара ҳаҿын. Иара араса аҽаҩра анашьҭуеит ҳанбаԥхьаӡо? Адырҩашықәсан. Раԥхьа иҿалоит. Ну, ишҿалоу убаратәы иҟалоит 12 шықәса. Анадырхаз, анадырԥшьаша, ушьҭа меигӡарыхда. Уигьы шыҟоу, ишуааӡоу еиԥш ауп ишҿало. Иныҵаркьакьан уцар, иныҵаркьакьан уазԥшыз ианыҟало. Иара закәытә шәырзаалакгьы. Ишуааӡаз еиԥш ауп ишыҟало. Иаашьҭи ари? Адгьыл ықәаарыхра иадҳәалоу наукак аҳасабала агрономиа рдыруеижьҭеи акрааҵуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ақыҭанхамҩа ирласны аҿиара анаҭаху адҵа дуқәа аақәгылоит аквалификациа ҳаракы змоу акадрқәа, агроном, агроном-економист рзыҟаҵара аҿаԥхьа. Ишдыру еиԥш, ас иҟоу азанааҭқәа змоу ақыҭаҿы иалукааша уаауп. Урҭ ибзиаӡаны ирдыруазароуп ақыҭанхамҩатә аарыхра аҿиара иадҳәалоу аекономикатә закәанқәа рымацара ракәымкәа, ибзианы еилдыргозароуп агробиологиа ашьаҭақәагьы. Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы иаартуп ақыҭанхамҩа иадҳәалоу аспециалистцәа аҵара ахьырдырҵо агроекономикеи адгьыл еиқәыршәареи рфакультет. Уахатәи ҳдырраҭара далахәуп агроном-економист, аекономикатә наукақәа ркандидат, Аҟәатәи иаарту аинститут аиҳабы Кәарҷиа Валери Андреи-иԥа. Ҳҭагылазаашьа шԥаҟоу иахьа, аҿар ақыҭа иадыԥхьало иҟаҳҵарц азыҳәан? Иҟаҵатәузеи? Иахьа ишԥаҟоу? Насгьы иҟаҵатәузеи уи арҽеира азыҳәан? Иахьатәи аҭагылазаашьа аԥхьангьы исҳәеит, уажәгьы еиҭасҳәахуеит, уаҩы дзеигәырӷьо акәӡам. Избан акәзар, иахьа аамҭа ацивилизациа шыҟоу жәбоит, аекономика ахырхарҭа жәбоит. Иахьа Аԥсынтәыла аекономика хырхарҭас иамоу акурортқәа роуп. Уи еицаадыруеит, ара афорумқәа ыҟан, хынтә-ԥшьынтә Урыстәылантә иаауеит, аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьоуп. Аурысцәагьы ирҭаху, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭымхар ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсынтәыла еиҳараӡак акурортқәа роуп ирҿиатәу. Аха акурортқәа анурҿо уи абааԥсра агәы иацуп. Уаҵәҟьа ҳаԥсуара алаӡҩоит, ҳаԥсуара аҵаӡуеит, абри ахырхарҭала иҳарҿио. Иаҳмырҿиар ауӡом, иҳарҿиаргьы абри ҳаԥсуара иақәшәо иҟаҵатәуп. Раԥхьаӡа иҟаҵатәу, ҽазныкгьы исҳәахуеит, ақыҭанхамҩа акадрқәа рыла реиқәыршәара, ақыҭанхамҩахь ауаа рҿыдырхартә азыҳәаны иҟаҳҵараны иҳахәҭоузеи? Сара усазҵаауазар, специалистк иаҳасабала, ақыҭанхамҩа специалистк иаҳасабала, раԥхьаӡа иаҭахуп қыҭацыԥхьаӡа, раионцыԥхьаӡа арахә ааӡарҭа комплексқәа реиҿкаара, фермацыԥхьаӡа, ԥыхьа ҳашьҭан арахә ааӡарҭа ферма, иахьагьы иаҳагьы еиӷьны иуҳәоит, аарыхра аҭыԥқәа ауаа ирымамкәан, ақыҭаҿы иадҳаԥхьалоит ҳәа уажәы ҳара азҵаара аӡбара ҳгәы ишҭоу, ақыҭа изладуԥхьалои, аус ируа ыҟамзар? Абжьы ааигәа Гәдоуҭа сыдгылан, убас еиԥш иҟаз азҵаарақәа рацәаӡаны азҵаарақәа сырҭеит. Шәара астудентцәа алшәыргоит, аҵара ршәырҵоит, аха урҭ ақыҭа рахь игьежьырц ҳҭахуп, аха игьежьны ианнеилак аус абаруеи, иабаҟоу ҳәа. Уи азҵаарақәа рацәаҩны исырҭеит, ииашоуп азҵаара. Убра аҭыԥқәа рызҳархиароуп, аҭыԥқәа ҟаҵатәуп. Иахьа агәаанагара ыҟоуп аҳәынҭқарра напхгара рганахьала. Ҳаргьы акрааҵуеит уи еилаҳкаауеижьҭеи. Асовет Еидгыла аныҟаз зегьы уи аҩыза алозунг ыҟан. Кадры решают всё. Иахьа убасҟан иҟаз, кадрқәа ирыӡбуеит азҵаарақәа зегьы ҳәа убасҟан иҟаз алозунг иахьагьы актуалра алоуп ҳәа ҳара агәра ганы ҳаҟоуп. Иахьа ҳара ҳқыҭақәа еиқәҳархарц ҳҭахызар, абри азанааҭ иацназго даҽа занааҭк ыҟаӡам Аԥсны аԥсуа жәлар рзыҳәан, ақыҭақәа реиқәырхара азыҳәан. Агроекономикеи адгьылқәаарыхреи зауа специалист х-дипломк усоуп ишыҟоу, агроекономика, ари дагрономхеит, ари декономистхеит, х-специальность, х-занааҭк дипломк аҿы иҟаны ус иҟоу, адгьылқәаарыхрагьы убри инацҵаны, землеустройство ҳзышьҭоу, иахьа проблема дуны иҳамоу, землеустройство специальность змоу, азанааҭ змоу иахьа ҩыџьа роуп издыруа, ҿыц иалган иааз, уигьы џьоушьартә иҟоуп, аӡӷаб Аҟәа ииз, Амина ҳәа дыҟоуп, Гәыргәлиаԥҳа, Борис уахь имоҭа лакәын, лауп. Абри земельный кадастр ҳәа занааҭ ала дааит, адгьыл еиқәырхаразы. Дыҟоуп даҽаӡәгьы, Галиузова лыжәлоуп, уи аҳәынҭқарра анапхгараҿ ус луеит, ҟәша деиҳабуп. Изхысҳәаауа, аӡәык-ҩыџьак рыла Аԥсынтәыла ақыҭанхамҩа узышьҭыхӡом, абри азанааҭ ҿыц иааҳартыз абри апроблема аӡбоит ҳәа аиҳабырагьы агәра ганы иҟоуп, ҳаргьы адгылара раҳҭеит, ҳаргьы, ҳәарас иаҭахузеи, абри азанааҭ еиӷьу ҳқыҭа шәацхраарц шәҭахызар, ҳқыҭахь шәгьежьырц шәҭахызар, зегь раԥхьа иргылан абри ирабжьганы ахәыҷқәа ираҳәалатәуп. Ари ҽнакала ироуҳәо уи, ҳәарас иаҭахузеи, ари есқьаангьы уаҵәгьы иҳәатәуп, уаҵәашьҭахь иҳәатәуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт анапхгара ақыҭанхаҩы ицхраауа еиуеиԥшым аԥшьгарақәа акырынтә иҳадыргалахьеит. Аҽаҩра бзиа аазышьҭуа анаплакқәа иахәҭоу, ирықәнагоу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵатәуп. Нас ауп ҳқыҭанхамҩа аҿиара ду анаиуа.